Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban dan pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Amanginang lau mangarade rohata memasuki permenggota, marede mahita tapuji tuhata sian bukede nomor 550 sia, ayat sada sadro di ayat tulu. Debatana soka sinusa bisokoni ari uji goarmi debatana soka si parasiro marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Martua do halak nama naon di pangujunan, aidung tau sian pangujunani jaloon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-bagani Tuhani tuakan na holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de batama nami, nunga marpungu hami di son di hari na pinar badian mi. Sebuhai pinggul dohot rohanami, asa marlasni roha hami manangihon hatamna badiai, jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martang yang tuho, urupi mahami, asa hupar siang hami aka ari-ari ningulunami napodoki, sepa masuk mahami Tuhan uluan saya leleng ni lelengna, pujion nami mahodisi, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji Tuhata marede hita sian bukede nomor 584 ayat sada dohot 2. Tatangihon ma patik di debata imana tersurat sian buku 2 Timoteus bidusada ayatna pawaluhon. Ope unang ho maila hajahaton nami jala seunang beingot akka dosa nami ai juk dohami mardosa maradu pokok jala juk do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangaulesion nami di hatam ale Tuhan Jahoba seunang paingot-ingot pangaulesion nami unang alanga sini roham serupi mahami ho ale Tuhan di bataha tuon nami palua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigima hata baga-baga taringot tuhasyan ni dosa. Musat peaka dolog jala humutal karubian. Alayang go parasi ni rohaku nasotupa musat siako. Jala padan ni hadameokku nasotupa humurdit. Ninna jahuba siasiho. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Tapuji tuhata marhitekor parupuan gabungan. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukede nomor 410 ayat 2 dohot ayat tulu. Oh
epistel di perminggota di sadarioni ma nanienet sian 5 Musa biddu 34 mamuka mai sian ayat pitu satroi ayat 12. 5 Musa biddu 34 ayat pitu saroi ayat 12 tajahama margati soreng. Marumur 120 tahun si Musa di hama matena, dang pola homur anggo matana, jala dada surut guguna. Dungi gok di hapis taram marohani si Joshua, anak ni si Nun. Ainunga dia peho si Musa hian tangan na tu ibana. Jala ditangyon hala Israel do ibana, jala diulahon hobar tu natinonahon ni Jahuba hian tu si Musa. Taringot tu saluhut tada dohot halongangan nasi nuru ni Jahuba ibana bahenonna akai di tano Misir tu si Parao tu sude na posona dohot tu sadok tanona. Ola ni masahatna martua doakan atu mangihon hatani dibata jalano peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sian bukede nomor 707 ayat 2 dohot ayat 3. Tidakon ma haporsiau tai songona hina tidakon ni dongata sa haporsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahuba ido ama pargoguna suatu dusan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba nasa sadai imana tinubon ni si Maria naga begabian sianton di parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natu maon nabernit di pauman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natuat tu banua toru dung ditanom namula mangulu di ari patuluhon
nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata jahuba amanai pargogo na suatu dusani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsia ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatau panni halak Kristen akan abadia dohot dia sisani dosa dohot dihataina mandok mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate dohot di ngaluk yang nasora suda amin. Tapuji Tuhata marhitekur ama Ebenezer.
tabegima tikting ni huriata. Shalom. Warta jemaat di Mingguta tanggal 20 Oktober 2020 tolu songonoma di doisi. Warta jemaat dengan topik Marhiras Niroha Makatahon Barita Nauli Mangasahon Debata atau keberanian memberitakan Injil karena pertolongan Allah. Nama minggu kita hari ini minggu ke-21 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Kedua, statistik 3 Dewan Koinonia. Panitia Natal HKBP Makassar tahun 2023. Rapat pembentukan Panitia Natal Remaja NHKBP telah dilaksanakan pada hari Sabtu 21 Oktober 2023 bertempat di Gedung Ibadah Bahasa Indonesia, dan Panitia Natal AMA Perempuan pada hari Minggu 22 Oktober 2023 di Gedung Sekolah Minggu. Rapat tersebut dipimpin oleh Ketua Dewan Koinonia. Dalam rapat tersebut telah terpilih Panitia Natal Remaja NHKBP dan AMA Perempuan HKBP Makassar tahun 2023 adalah sebagai berikut. Nama-nama dengan jabatan dapat kita baca di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Pelantikan Panitia Pesta Natal Remaja NHKBP dan AMA Perempuan akan dilaksanakan pada hari ini Minggu 29 Oktober 2023 setelah persembahan ke depan altar oleh Pendeta Resort HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan. Tuhan Yesus memberkati seluruh panitia. Keempat, Dewan Marturia. Kelima, Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar. Keenam, Keenam, Kesekretariatan. Pada hari ini Minggu 29 Oktober 2023 kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk PGIW Sulsel Bara dalam rangka Hari Reformasi. Ketujuh, pelayanan, ibadah atau kebaktian wilayah. Di hari Senin tanggal 30 November 2023 di wilayah Pelipi, di rumah keluarga Amang J. Sinurat Inang Boru Sirait yang dilaksanakan di Gedung Sekolah Minggu. Di hari Selasa 31 November 2023 di wilayah Kolose, di rumah keluarga Inang Nyonya M. Damanik Situa Dr. Randa R. Boru Simbolon MPD dilaksanakan di Gedung Sekolah Minggu. Di wilayah Roma, hari Rabu 1 November 2023 di rumah keluarga Dr. Ganda MRH Purba, SPOT, Dr. Dini MP Boru Sitorus dilaksanakan di Gedung Sekolah Minggu. Di wilayah Pelipi, Sabtu 4 Oktober 2023 di rumah Nyonya Hasimanjunta E. Boru Siahan dilaksanakan di Gedung Sekolah Minggu. Mohon maaf ralat tadi di wilayah Pelipi Senin 30 Oktober 2023, wilayah Kolose 31 Oktober 2023. Kebaktian tersebut semua masuk pukul 19 WITA. Kedelapan, pengumuman. Pembukaan ibadah pelajar Sidi tahun ajaran 2023-2024. Pada hari ini Minggu tanggal 29 Oktober 2023, gereja kita akan melaksanakan kebaktian pembukaan belajar Sidi kepada pelajar Sidi tahun ajaran 2023-2024. Kebaktian dimulai pukul 12 WITA atau setelah ibadah minggu selesai, bertempat di Konsistori HKBP Makassar. Adapun pelajar Sidi yang sudah mendaftar adalah sebagai berikut. Sebanyak 14 orang dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. A2, kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Pada hari ini, Minggu 29 Oktober 2023, akan dilaksanakan ibadah di pos pelayanan Goa bertempat di Gereja Toraja Laki Padada, Sungguh Minasa, alamat Jalan Malino nomor 40, Sungguh Minasa, masuk pukul 17.00 WITA. Sesuai hasil keputusan Sermon Parhalado,
Pengumuman para Puan Deborah berangkat untuk mengikuti ibadat tersebut. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A3, pertukaran pelayanan firman Tuhan. Pada hari ini Minggu 29 Oktober 2023 yang melayani firman Tuhan dalam ibadah bahasa Indonesia adalah Pendeta Yesahatullah STH, Pendeta Gereja Toraja Jemaat Laki Parada Sungguh Winasa. Pendeta Rich Johnson Simamora MTHMM, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan melayani firman Tuhan di Gereja Toraja Jemaat Efata Bilawaya masuk pukul 18.00 WITA. Seluruh jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat datang dan selamat melayani di HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hamba-hambanya. A4, pesan rapat pendeta Hatopan untuk dibacakan. Pesan rapat pendeta HKBP tahun 2023 kepada yang terhormat seluruh jemaat dan para halado Huria Kristen Batak Protestan di tempat kita masing-masing. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Terpujilah Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja yang memelihara dan memberkati gereja dan pelayannya di segenap pelayan. Peserta rapat pendeta menyaksikan kebaikan Allah yang pertama sekali dilaksanakan di perkampungan pemuda Jetun Silangit Tapanuli Utara pada tanggal 16 sampai dengan 20 Oktober 2023. Inilah rapat pendeta HKBP yang perdana sejak dicanangkannya sentralisasi keuangan HKBP yang diikuti oleh 1.873 orang dari 2.004 pendeta HKBP di bawah terang tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Dan subtema pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua arus pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Kegiatan rapat pendeta ini berjalan sukses sejak awal hingga akhir dalam masa persaudaraan berlandaskan kasih dan karunia Tuhan Yesus Kristus. Rapat pendeta HKBP diawali dengan ibadah pembukaan dengan pengkhotbah Pendeta Chris Angki Gosa, Wakil Sekretaris Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia, dilanjutkan dengan perjamuan kudus yang menuntun serta menghantar seluruh peserta rapat di dalam kasih dan semangat persaudaraan dalam membahas, merancang, dan menetapkan setiap keputusan yang sangat berharga dan berpengaruh kepada pelayanan HKBP yang ekumenis di masa depan. Kita bersyukur atas kehadiran penceramah tema yaitu Dr. Hans-Peter Grosshans dari Universitas Münster Jerman dan Rep. Dr. Jansen Wipke dari Departemen Misi dan Okumene Evangelis Krise im Rheinland atau Ekir, Jerman. Demikian pula kita bersukacita atas kehadiran penceramah subtema yaitu Pendeta Dr. Andar Gomos Pasaribu dan Pendeta Dr. Beni Sinaga. Demikian pula kehadiran unsur pemerintah yang memberikan perhatian dan dukungan untuk kelancaran kesuksesan rapat pendeta. Mereka menyampaikan dukungan melalui kata sambutan yang mendukung dan mendorong serta rapat dalam membangun sinergitas dengan pemerintah untuk menanggulangi penyakit sosial, masalah stunting di tengah-tengah gereja, masyarakat, dan bangsa. Melalui bimbingan pastoral yang disampaikan Opui Eporus HKBP, seluruh pendeta HKBP dihimbau untuk terus bergairah melakukan pelayanannya secara profesional, memiliki keutamaan, keteladanan sikap hidup, beriman dan berbela rasa berdasarkan cinta dan kasih Tuhan. Dalam rangka menyambut tahun Okumene Inklusif 2024, dengan kesatuan hati seluruh pelayan HKBP bersama-sama dengan seluruh lapisan masyarakat, agama, dan gereja menghadapi pergumulan dan krisis alam serta pemanasan global, kemiskinan, perang, rasisme, perdagangan manusia, dan ketidakadilan,
Gambaran dari ekumene inklusif ini diwujudkan melalui kesediaan pendeta HKBP menyisikan balajonya untuk membantu pertumbuhan dan perkembangan Gereja Kristen Protestan Mentawai atau GKPM. Rapat Pendeta HKBP 2023 menghimbau kepada seluruh jemaat dan pelayan HKBP menjauhkan diri dari sikap diskriminasi dan rasis yang sering menimbulkan ketidakadilan melalui perilaku yang terpercaya dan memiliki keutamaan sikap hidup, memelihara diri sendiri dan lingkungan sekitarnya berdasarkan cinta kasih Tuhan dalam menjalani hidup keseharian di tengah keluarga, gereja, masyarakat maupun lingkungan hidup atau ekosistem sekitar kita. Rapat Pendeta HKBP mengajak seluruh jemaat dan para haladu HKBP agar sehati sepikir meningkatkan kualitas pelayanan dan peribadahan kepada Tuhan serta menguatkan persekutuan yang benar-benar memperhatikan sesama kita dan kaum difabel untuk meningkatkan kualitas kehidupan mereka baik secara jasmani dan rohani. Dalam rangka mewujudkan pelayanan dan keikutsertaan kaum difabel, Rapat Pendeta HKBP menetapkan buku panduan pelayanan kepada kaum difabel. Rapat Pendeta HKBP mengajak seluruh jemaat dan para haladu agar satu padu mewujudkan kehadiran damai sejahtera di tengah-tengah kehidupan bergereja dan berbangsa dalam menyambut pesta demokrasi Indonesia di tahun 2024. Hendaklah kita satu tujuan mewujudkan berlangsungnya pemilihan umum yang baik dengan memakai hak suara kita sebagai warga negara Indonesia secara bertanggung jawab. Demikian pula kita dengan segenap hati memberangkatkan dan mendoakan saudara-saudara kita yang ikut serta pada kontestasi pemilihan umum itu agar mampu hadir sebagai garam dan terang saksi Kristus di tengah-tengah peristiwa akbar itu tanpa menimbulkan perpecahan baik di tengah jemaat maupun masyarakat. Seluruh gereja kiranya menyelaraskan pelayanan berdasarkan kepada dokumen-dokumen yang telah ditetapkan di Rapat Pendeta HKBP, yaitu buku panduan keseragaman pelayanan, revisi terjemahan agenda sekolah minggu, revisi terjemahan bahasa Indonesia, pernyataan iman tentang pekabaran Injil, ayat Alkitab dalam pengajaran katekismus, panduan tahun politik, dokumen ekumenis, penugasan CD jemaat difabel, konseling dan pemeriksaan kesehatan calon pengantin. Melihat pergumulan pendeta dan jemaat yang berasal dari dirinya maupun dari luar dirinya, Rapat Pendeta HKBP meminta Eporus HKBP membentuk tim konselor yang beranggotakan pareses, pendeta dan konselor. Rapat Pendeta HKBP bersyukur atas pelaksanaan sentralisasi serta bertekad untuk melanjutkan dan meningkatkan mutu pelayanan. Di dalam kerendahan hati, Rapat Pendeta HKBP mengajak seluruh jemaat dan para haladu untuk bersungguh-sungguh menyukseskan program sentralisasi keuangan HKBP melalui pemenuhan kewajiban sesuai ketentuan yang telah ditetapkan mendokumentasikan serta mengirimkan sepenuhnya seluruh kewajiban yang telah ditetapkan. Demikianlah pesan Rapat Pendeta HKBP 2023 ini kami sampaikan kepada seluruh warga jemaat HKBP. Kiranya Tuhan menguatkan dan menopang umatnya untuk melakukan kehendaknya bagi kemuliaan namanya dan menjadi berkat bagi dunia. Kita mempercayai bahwa Allah akan melepaskan gerejanya dan memampukan umatnya menghadapi semua tantangan di setiap masa. Jitun Cilangit 20 Oktober 2023 atas nama peserta rapat Pendeta Dr. Eporus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Sidabutar ditandatangani dan stempel, Ketua Umum Pendeta HKBP Pendeta Martinus W. Siregar MTH. Kita lanjutkan bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya Simatupang Boru Simanjuntak, Nyonya Situa B Banjarnahor Boru Manulang,
Nona Parulian Boru Pasaribu, Amang Aha Manurung, Inang Nyonya Naibaho Boru Pasaribu, Inang Nyonya T Sitanggang Boru Huta Barat, Inang Nyonya Situa Kagultom Boru Pardede, Inang Nyonya Eje Sitorus Boru Panjaitan, Amang M Tambunan, Inang MP Silitonga Boru Samosir, Inang MP Sibarani Boru Siagian, Amang Situa Doktorandus P Tampu Bolon, Inang Nyonya Sinaga Boru Sianipar, Gamaliel Gabe Hutapea, Aurora Marpeli Boru Sigalingging. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran, daftar jemaat yang berulang tahun dari tanggal 30 Oktober sampai dengan 5 November, ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 16 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 orang, ulang tahun pernikahan tidak ada. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja, demikian juga jadwal pemakaian sompo talenta dan gedung sekolah minggu dapat kita lihat di warta kita masing-masing. Demikian juga daftar donatur pembelian lahan gereja HKBP Pospel Goa dapat kita lihat di warta. Demikian daftar keuangan pemasukan pengeluaran. Saldo kita per minggu 28 Oktober 2023, Pos Huria Pembangunan khusus Naboho dan Diakonia Sosial Huria, demikian juga pusat bersaldo Rp444.272.625. Sampai sekian jauh warta jemaat untuk kita. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata marede hita sian bukuede nomor 130 dimulai ayat sada lasuduna lastikiroma tapasahat piliata. La
Sion, saya suruh Tony bermaliai, yang paluan hajar maon, oh bakutunan nabian magoni, sondai pasang berilion, kasihan mata inano. Putna roha, ima mangarajaya ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas magkamanga kenang, hatan di debatana ng marsaringar dihita, di parminggota sedarion, ima na tersurat di Sada Tesalonika 2 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 8. Sada Tesalonika 2 ayat sada sahatu ayat 8 hujahama di tonga-tongata. Parrohaun ni si Paulus tuhuriai. Ainang hamu ali akadongan marbinoto do dada namagopo haroronami tuhamu. Ay dung jolo taun hami namar porsuk dohot namar sipal di huta Pilipi songon na binoto muna. Dapotan hiras ni roha dohami mga sahon debata nami lao makatahon tuhamu barita na uli na siya debata nang pe gudang paraloan. Ay dada nalilu manang mangaci manang marakal hami lau mamudai hamu. Alai songon halak akka naung tau di rohani debatado hami, gabi hasahatan ni barita naulii, songonido huhatahon hami, dada songon akka na mabuat rohani jolma, naing hami tahe halomuan ni rohani debata, na manigati roha nami. Ay di boto hamudo dangdung hami marhata lemes-lemes, dangdung hami marbisuk-bisuk mabuat arta, debatado sitidangi disi. Dang majalahi sangap hami sian jolma manang sian hamu, manang sian akana asing pe, atik pe tarbahen hami donian marhatongamon ala apostel ni Kristus hami. Alay basardo hami di tonga-tonga muna songon ina-ina na pauli-uli gelengna. Songonido sian sihol ni rohanami di hamu, huhalason hami do mangalehon tuhamu barita na uli nasian debata lubi tahe dohot maatong diri nami ala naung huhaholongi hami hamu. Ido saatna. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia 1 Tesalonika 2 ayat 1 sampai ayat 8. Kamu sendiri pun memang tahu saudara-saudara bahwa kedatangan kami di antara kamu tidaklah sia-sia. Tetapi sungguh pun kami sebelumnya, seperti kamu tahu, telah dianiaya dan dihina di Filipi. Namun dengan pertolongan Allah kita, kami beroleh keberanian untuk memberitakan Injil Allah kepada kamu dalam perjuangan yang berat. Sebab nasihat kami tidak lahir dari kesesatan atau dari maksud yang tidak murni, dan juga tidak disertai tipu daya. Sebaliknya, karena Allah telah menganggap kami layak untuk mempercayakan Injil kepada kami, karena itulah kami berbicara
bukan untuk menyukakan manusia, melainkan untuk menyukakan Allah yang menguji hati kita. Karena kami tidak pernah bermulut manis, hal itu kamu ketahui, dan tidak pernah mempunyai maksud loba yang tersembunyi. Allah adalah saksi. Juga tidak pernah kami mencari pujian dari manusia, baik dari kamu maupun dari orang-orang lain, sekalipun kami dapat berbuat demikian sebagai rasul-rasul Kristus. Tetapi kami berlaku ramah di antara kamu, sama seperti seorang ibu mengasuh dan merawati anaknya. Demikianlah kami dalam kasih sayang yang besar akan kamu, bukan saja rela membagi Injil Allah dengan kamu, tetapi juga hidup kami sendiri dengan kamu, karena kamu telah kami kasihi. Demikian firman Tuhan. Dihamua kadongan nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus, asa umurah hita mengarahkan pandangata, mengarahkan pikirata, mengarahkan rohata majalo jami tahun, ikon berangkat do hita sian topik minggu na tersurat di warta jemaat sonong ni jahau ni pewarta nakin. Marhiras ni roha maka tahun barita nauli mangasahon debata, keberanian memberitakan Injil karena pertolongan Allah. Keberanian memberitakan Injil karena pertolongan Allah. Dia muak kamanami nami memang dang murah memberitakan barita nauli atau memberitakan Injil. Banyak tantangan, banyak hambatan, bahkan ada penganiayaan dan penolakan. Idona terjadi di Halak Batak, di Mulana, di Tikiro, mabari tahun barita nauli si Munson dohot siliman, ikon dibunuh ibana di Lobu Pining, jala mate di si sakapna lahu mabari tahun barita nauli, alai justru gabi dianiaya jala dibunuh nasida. Dakolan si Munson do siliman, alai dohot do penginjil na Rusia Jerman di Tikirona sida melayani di Kalimantan. Loja nasida manang napiga leleng nasida di Kalimantan, alai ditolak nasida sianido gabe gudang penginjil roh tu Tano Batak, alani penolakan ini. Ternyata di Tano Batak boy nasida gumudang mabaritaho barita nauli, laos romu sedo sino mensen sian Jerman lahu mamari tahun barita nauli di sima Jepang manang di sima gabe adong sahat jol manama jalo hak Kristenon di Tano Batak gabe berkembang mai sahat tuhita manang sahat tu peparata di patikian nuai. Neng dohonota luar biasa porsukna, luar biasa hacitna, luar biasa tantangan dan yadupan ya kana marbarita nauli alai dakya sumurut alamabir nasida alai justru dihabaranihun nasida do lau patol hasso barita nauli ala dihapursyai nasida babua de batama ngurupi nasida babua de batama ngalehon habaranihun di nasida lahu makati dakon lahu mabaritahon barita nauli. Ay suga ditajaha buku stotas nabur warna atik badong lau tu toko-toko buku atik badong di si buku stotas nabur warna luar biasa di sini baritahon catatan-catatan ringan tentang kabar barita nauli wah penderita do si taunon nasida termasuk songo dia sinomensen mengadopi Halak Batak di nalahu mamari tahun barita nauli hati-hai na saya dipalili-lili saya dihambat nasida alai ala na pinargugan ni debatado ban naboy sa barita nauli ay di mulana holan akabudak na diperjualbelikan do ditarutung perjolo boy di papung nasida di hutadame law majalo barita nauli
Sianido muse mengembang, sian aka budak manang sian aka hatoban na diperjualbelikan sahat barita nauli alai gabe sahat taripan muse tu aka nau bidang jalan tu mibo termasuk tu raja potas di Batobing di Tarutu. Pengalaman ni no mention, pengalaman ya kaparbarita nauli rotu tano Batak, songonido pengalaman ni si Paulus dohot donganna nama maritahon barita nauli songon natajahan akid diturpuk tau. Dia niaya ibana di nama maritahon barita nauli tuhuta Filipi. Sadahuria nabuita jaha baritana di perjanjian baru termasuk kadong do surat ni Apostol Paulus na tuhuria Filipi. Dia niaya ibana di sidi tolak ibana bahkan disakapi do naing mabunuh ibana. Maksud doh tujuan ibadah bukan untuk kepentingan pribadi dan nalau untuk zona nyaman alai tung sakap niban asa paluahun jolma do paluahun nalap Filipi sian kegelapan manang sian ngolu nasomaro jahan di bagasan lomoni rohan ini asa mulak nasida jala asa boy bertobat nasida gabe makapersyai debata di sido semangat pelayanan di sido mendorong nasida mangula makubasi di tonga-tonga ni huria mamari tahun barita nauli hidup nasape do kibana utakku dolah mamari tahun barita nauli dia merasa berhutang Paulus merasa berhutang untuk memberitakan Injil kepada semua orang yang masih hidup di kegelapan asaboi doh nasida majalo sondang manang hati uron manang terang di bagasan pangudonna gabe doh nasida majalo halwa Jalalau sido nagabe naing motivasi do mendorong kita laho mamari tahun barita nauli ala sudido hita halak Kristen sudido hita nong terjauh jalan nong terpilit gabe halak Kristen bertanggung jawab laho mamarita ho barita nauli sian tipertikiata sian nguluta di partikian di dia hita maringanan di dia hita mangulu di dia hita ditugaskan lao pas patari parhon lao pasahaton barita nauli di naumalia dakola tugas ni penginjil na perjolo ibe dan songon tugas ni pelayan-pelayan setting bei alai nunga sudah kita bertanggung jawab idona ginoran na di bagasan tri tugas panggilan gereja adong bermarturia lama mari tahun barita dauli bersaksi di tonga-tonga ni pangudota bersaksi di tonga-tonga ni Portibion taringo Tuhan luau na pinatupan ni Kristus. Iko sudah nama kita bertanggung jawab son gereja mula-mula mana son gereja na perjului sudah na sida bertanggung jawab amari tahu barita naudi asa sahat barita naudi anggusa sudah do nang terjul lama amari tahu barita naudi ketu dang bui soni hatopna berkembang mana hatopna perdalan ni barita naudi gabilam torop halak nama jalo halwa asam metode pelayanan di gereja masa kini lau makatidakon lau bermarturia manang lau mabaritahon barita dauli di tonga-tonga di Portibion dang be hola tugas ni departemen settingi dang be hola tugas ni halak na ditugaskan di marturiai alai setiap person setiap pribadi setiap halak na mengaku bahwa Yesus adalah Tuhannya ikut dohot do ibadah mabaritahon barita nauli sian pernguluonna dohot sian ulaun. Memang akamanga kainang dang muratu tu pasti do sulit, pasti maul, pasti gudang tentangan na tadopi. Misalnya di tempat tu kita di sada tempat hola kita di si halak Kristen, pasti sulit untuk bisa menyuarakan Injil di sana. Apalagi molo di sekitar ta atertibo tensina di paruka moon akan semakin sulit untuk memberitakan Injil. Alai di sido nanaing lehonon ni si Paulus semangat tu hita. Unang mabiar, jangan takut. Lama mari tahun barita nauli ala donganan ni debata, urupan ni debatado di nama mari tahun barita nauli songon nani hati dakon ni Apostol Paulus itu tahun na pinarguguan ni debatado na sida na mangalehon keberanian tu na sida laho memberitakan Injil jala berjuang berat tu na sida lama mari tahun barita nauli
Nabudari di PA Naposo, ala menyangkut pemberitaan Injil dotong nang bahan PA, didiskusi, dihatai do bagaimana kita untuk memberitakan Injil. Tetua dong do hal na luar biasa sian pangajarion ni Apostol Paulus. Nama dok, kamu adalah surat Kristus. Salah satu metode manang cara na naik pakiota la memberitakan Injil asa boy taribar jala sahat boy di jaha halak boy di boto halak pabua na halak Kriste kita pabua halak nang majalo haluau kita marhite sian dirita pamatangta ngulutta tindakan pabahenata maradupon halak na humaliak kita memberitakan Injil dan pola ikut tiupota Alkitab manang Bibel tu si lau makatahun barita na uli memberitakan Injil dan pola bonot tapar jamita tunasida rohamu kebaktian rohamu beribadah tang pulai memberitakan Injil alai boy tapatari dahon di bagasan dirita di bagasan ngoluta pabuan nong mangula manang nong sahat dihita hanguluan na saliling nililing na gabe ima jamita jala ido gabe surat na boy di jaha halak manang ido na boy dibaca orang pabua hita halak nong majalo halwau. Dot hatana asin na lebih humatop dohnot tama justru gabi harus teladan contoh hita di pangalaho di pabahenan apalagi di hapursiaun di jono ni torop halak asa dohot halak marsaulion manang gabi dohot halak makapursiai barita na uli makapursiai Kristus Yesus nang Roma buan haduaun tutonga-tonga ni Portibion. Keberanian dan asal dicocok dirina alai betul-betul siap menerima roh, menerima kuasa Allah di dalam pelayanan, di dalam memberitakan Injil melalui ngolu manang pabahenata tuadupan ni jolma, tuadupan ni halak naumaliak kita. Alai naumuli muse di dok nak di turpuk tahun basar lau pasahaton barita nauli. Ala dang nalau mangaitu diri molo mamari tahun barita nauli. Basar termasuk doi rela berkorban, rela berbuat dari apa yang kita miliki. Gogo pei, hai paso pei, pikirat pei, pakai otamai lo mamari tahun barita nauli. Di dia hita maringanan, di dia hita mangula. Asa dihubukon dot marhite habasaron. Dohot marhiti habur juota, dohot marhiti pabahinan na dengan marado pekalak di sido gabi boy halak marsaulihon barita nauli. Dang nalau mangahut hasangapon molohe marbarita nauli hita. Dang nalau membuat keuntungan secara materi molo marbarita nauli hita. Alai memang betul-betul mau bersaksi manang lama katidakon. Haluaun nong pinasahat ni debata di bagasan nguluta. Haluaun nong pinasahat ni debata tungulu ni jolma. Ido naing taripar, ido na naing sahat. Asa dohot halak na naing mabigi, na naing majaloi. Gabi dohot majalo hanguluan na saliling nililing. Jala halak na basar laho mamaritahon barita na uli. Marita na marhiras ni roha mamaritahon barita na uli. Sakap na dang nalau pasonang-sonang rohani nanang mamaritahon barita na uli. Alai laho mabahan las rohani debata. Ido didok nakin menyukakan hati Tuhan, bukan menyukakan hati manusia, bukan menyukakan hati kita dengan kepuasan kita. Alai naing gabe las rohani debata marhite ulaun. Dopa kobasion na tapatupai gabi dohot halak marsaulihon, dohot halak ubigi barita nauli, dohot halak majalo haluauni di bagasan nguluna. Pola do dipakai si Paulus di 30 tahun istilah dinalaho mamaritahon barita nauli, dohot dinalau bersaksi di tonga-tonga ni Portibion, songon sahalak ina na merawati anaknya. Molo dirawat ina anak konna, dang nalau pasonang-sonang rohani anak konnai. Alai dirawat seorang ibu anaknya. Ala tanggung jawab nadoi sebagai ibu dan sebagai orang tua. Yang dipercayakan untuk mengasuh
melahirkan dan membesarkan anak-anak. Asa songoni do hita di nalau patol haso barita nauli dakolan patari parho songoni alai patudu honot tado songo dia ngulu ni na porsea rap dohot ibana mangulu dohot ibana halak na nang majalo barita nauli di sido gabe boy tari perjala sahat barita nauli di na malangi hot sa di na mabigi. Salah satu contoh buat orang na budari tu kaya nakon na posobulung pelayanan sending di Sakai di Riau sekitar tahun 80-an 90-an mungkin nak kadongan na hia di Riau hia do dibigi suku Ai suku na di Riau na nomade do penasida mar pida-pida dakiana sida tinggal di Sadajab di tiki pelayanan mana ketua sending di tiki amang pendeta Abisiahan macam berjudo sudah jemaat ni HKBP nadong di Caltex hati-hai bisa dipotong langsung gajinya untuk dipersembahkan tu sending lau melayani tu ke jemaat sending nadong di Riau. Di tiki memang agak surplus di nalau melayani tu kaum sendingi menolou sending to dibuat di tiki gudang sigaret. Dibuat gudang mang na piga dus sigaret, dibuat si panganon, dibuat manang na supermi, ujung natong Roma gudang aka halak suku sakayon. Rona sida tu pertemuan ni bahkan dohot beribadah, bahkan olo dibaptis. Alai dung lam liling moloso dibuat sigaret, moloso dibuat makanan tangro. Bahkan dia lehelek di jodang ro. Ikon narong do dibuat di oleh-oleh baru perro. Dung lam suadong be na boy law si banon ni sending ditiki ujung na law songoni ma satu sedarion suku Sakai dangadong nagabi Kriste sa sudarion. Ternyata dang materi alai harus dirawat sama seperti ibu merawat anaknya. Nang songonido nang gereja, songonido nang nama bari tahun barita nauli di nahumaliang ibana. Asaboy terawat do dengan asaboy jupang di si perdalan di barita nauli gabi dirasakan nasida. Dang boy hola dihatau satu ke ditori tinggal hon tole mak manang nasongodi pitahoi. Alai tugas ni kala persea, tugas ni halak naseto tong olo bertanggung jawab. Lau mangulahon barita nauli patari paruh barita nauli kebetul-betul diikuti di pasahat barita nauli jala dirawati songo dia asaboy dia tu si jala dia nguluhon nasida. Ido ben song ni terjadi dia pangula manang parbarita nauli na satu tano Batak. Dang sian Jerman nasida lama tahun barita nauli sahat nasida di tempat sahat nasida mangulu bahkan nasida mangalang si panganon nadong di daerai asabuin nasida mamari tahun barita nauli. Lau sido cerita ni sahalak pelayan sending di tiki adong amang Banua Rea padita Banua Rea na melayani sending di dok nasida ternyata di pelayanan sendingi memang macam borat dohot di namangulu rap dok nasida. Aladong di daerah Nanomadino nambar pindah-pindahon ikon cara makan nasida berbeda siap kita. Molo neng mengalang jagal nasida, jolo ditanam do jagali baru adong ulatna anggo imana tumabu di nasida. Anggo dihita molo nusang adong ulatna pada ngatung makitiri biba mamerengi. Ala itu nasida ngadi hilalabe macam luar biasa tabuni ala nunga dilala nasida adong pertumbuhan na baru di dagingi roa mang si Banua Rea madok terpaksa dohot tami mangalanginya mang ima dia lang nasida sama song nasida jemaat na nilayanan nasida manangah di bang nasida jeradang boy sepatu donoton naso boy masuk ni pangan nasoni. Mono di patuduhon berarti dianggap nani hubasan naido dang boy rap dohot tami ham.
termasuk di pelayanan di Tiki Seding tu Mentawai. Salah satu buah pelayanan yang KBB GKPM na Ginorana Gereja Kristen Protestan Mentawai, pelayanan yang KBB nang dimandirikan. Penderitaan do si tahun ini memang bui do di tahun manang bui do jupangi modo tabari tahun manang tahun hata ni debata soni do mungkin bui na terjadi di pelayanan tadi pakobasiota molo di kantor ta molo di tugas ta pekerja ta bui do mungkin tantangan bui ado pata di sido neng do honon na nuai ngakamanga kenang marhiras ni roha mai ta mamari tahun barita nauli alai manga sahon Tuhani ala uruban ni Tuhani do hita di nama delaton ulau ni ternyata song namang banua reai mula kibana tu Sumatera Utara mula kibana tu pelayanan yado ibana melayani di Rumbai ternyata sehat do nape songoni di pangan akan aso si panganon menurut kita alai ala padonganion ni debata totu songoni do hita di nama kobasi di nama ulaon hobar tu persuruan ni debata sude do hita terjauh gabe si bari tahun barita nauli patawonna do hita hido nuaing na marga palagi di hita di daerah nama Jemuk di Sulawesi Selatan di Makassar maulia tema di debata di tongos gudang tu son nuaing hamua kamanami nanami karejo mengadului ngolu di son bahkan gabe di son nuaing aria dok borngin bakal di son bagasna di son sude padalan ngoluna totu nalo sadong do naneng pakai ni debata hamua kamanga kenang lama bari tahun barita na uli na do hamu bertanggung jawab na do hita bertanggung jawab mamari tahun barita nauli di dia hita ditugas so di dia hita ditempatkan asa sudi halak marsaulio barita nauli do metode do cara song nataro nakin marhite para bainata marhite tindakata marhite parangetta totu gudang do halak nabui marsauli honi totu gudang do halak nabui makilalahon bahkan marnida pabuanong mangulu hita dihaduani kabe doho tibana naing memiliki naing marna punahon haduani asa doho tibana mangulu di ngulu nasa liling. Secara khusus untuk anak-anak muda yang masih baru penempatan di daerah-daerah majemuk seperti di Makassar ini, penugasan ini tentu harus kita ulang-ulang karena kita ikut juga bertanggung jawab untuk memberitakan Injil di mana kita ditempatkan. Mari untuk memberitakan Injil dengan selalu mengandalkan pertolongan Allah, pertolongan Tuhan di dalam kehidupan kita sehingga berita Injil semakin banyak yang menerima, semakin banyak yang diselamatkan, semakin banyak yang percaya kepada Tuhan kita, Tuhan Yesus Kristus yang telah menyelamatkan kita. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan di pasatruhan nami diho. Allah sedia jari hodo kami. Lau makapursiai doh mangulahon. Tonam amanat agung na pinasahatmu di kami. Gabi dohot kami sibuan barita nauli, mamari tahun barita nauli di tengah-tengah ni pertibian terlumumi di dia kami di pawajako di dia kami disuruh ho la mangulau-ulau nami di sima gabe dohot kami mabuan barita nauli marhite na patuduhonon nami sian pangalaho hapor siaon dohot siapa bahinan nami asa dohot halak dapotan haluau ni ikon na pinarguguan nito dim do kami tao mangulaw ni ay gudang do hambatan tantangan bahkan mungkin pergumulan nolo buak kami upatari daw kami diri namin na porsea dia do pam alay hatam do mangalehon semangat na baru di kami di bagasan minggu nami sedarion ala siya kodo habaranion hodo na menguatkan kami lau patari dahon dohot lau pada raton do para raton barita na ulii terlumubi ma di tonga-tonga ni luaton atong sayurupi mahami lam marsitutuhon marsiajar sian hatam
Hurupi mahami lamar siajar mengaradi diri nami asa tutumba no jahan borhat sian apor siaun borhat sian hatam ubatari dau kami ngulu ni napor siai di ulau nami di parsaoran nami dohot di sudita hei pardalanan nami gabi na basar hami na burju hami manugunugu na sida dakla makatahon dakolan makubasi alay rap hami do na sida di bagasan holong ni roha na siyako gabi sira jala panoda kami di nasida na boy mengubah nasida tungulu nahina lomohom tungulu na marujahan di bagasan di batama nami laos di bagasan minggu nami sedarion pasaton nami do tuasi ni roham nasa ulau no sakapi hami tarlumo bima sedario di nanaing patupau nami pelantikan panitia Natal ama ina losongoni panitia Natal naposo gulung remaja homa Tuhan namarguguyhon mangurupi nasida jala patauhon nasida di namakubasi ulau ni asa tutu dengan uli jala patabah hapor siaw nami do las ni roha nami di tonga-tonga ni huriam terlungubi di nama kelason dohot di nama mestahon di harorom tu tonga-tonga ni portibion di nalau paluahu kami jala di bagasatikion los pasaton nami do mulate ni roha nami di ho ala sedi luas sodo mardalan huriam di Sadok Sulawesi Selatanon marhite nabui bekerjasama antar gereja los di bagasa sedario di Patupa pertukaran pelayan manang pertukaran mimbar loas matuhan akka ulau ni lampataba parsauran na rosudian di tonga-tonga nami babuan na saurdut do hami lau mamuji do pasangapok ko saurdut tami lau makapersyaiho di bagasan ngulu nami nang di parsauran nami di tonga-tonga ni luaton lau soni nang akayanakon nami di nama muhai belajar sidi sadarion na perjulu na rap dohot na toras Pastor rohanami ho mangula mangurupi akayanakon nami asalam takas na sida mangalih roa do pikira do ngulu na marsiajar makanguluhon hatam sa paranaong di jakoko na sida gabi hala Kristen marite padidion na badiay lam sikop may molo nong buy na sida di bagasan hatorason di bagasan kedewasaan lau makatidakoko naung ditadaho debatanang manopan na sida ditadaho na paduahon jalan na makokop na sida ditadaho na sarap do na sida na mangajari na sida di Sadok Panggumiton Ninguduna losoni nang di pos pelayanan gua na setotong di ramoti di dongani ho jala di urupi ho di perdalanan na di acara ibadah na nagsipatu paun nami non setotong maho Tuhan na mangula asa totong makorhon hadedengani di tonga-tonga ni ngulu namin ang di tonga-tonga ni huriam paborhat hami saluhut di bagasan hiras ni roha dinalaho beribadah marhite parsauran di pos pelayanan ng jongjong di Kabupaten Goa di batama nami losong nitang ekonon nami do tujurom na saluta kadongan nami na di bagasan parsahiton inangin si matupang boru si manjuntak inang Banjarnaur boru manulang nona parulian boru pasaribu amang aha manurung nyonya naibaho boru pasaribu nyonya stanggang boru tabarat nyonya gultom boru pardede nyonya sitorus boru pajaitan amang tambunan nyonya silitonga boru samosir nyonya sibarani boru siagian amang sintua datrandus pe tampu bolon nyonya sinaga boru sianipar Gamaliel Gabi Hutapea, Aurora Marfeli Boru Sigalinging. Dok mungkin kudang do penasohagwara kami Tuhan. Hodo nahuha pursehami, natuk mangaleon hamamaru ni parsahito ni dinesi.
Hape honomu tangamu na badiai pamatang nasida satibu malum nasida jalabui rap kami Tuhan marlas ni roha. Lau majakon hatam terlumubi mangulu dia kaparsauran nami marhite huriam tujuluan nyari. Tatap totong nasida di bagasan asini rama sahot hapor siaun nasida unang madili nasida di parsahitoni alai porsea nasida pabuah horap dohot nasida jala mangulu di bagasan nasida ido pasonako roha nasida sahat tu nama jalo hama malum ni parsahiton nasili honamu di nasida. Losoni nang dia kadongan nami na berulang tahun di kelahiran. Mauliate madi kajang numur na pinasahatmu dia kadongan nami. Lam tabamu matuhan kajang numur di nasida na mardongan las ni roha. Na mardongan hai pason. Jala hirim do roha nami lam tabamu pasu-pasum di nasida di perngudon na siganupari. Jala pasahatom wakana hinirim. Doh takana pinarsita nasida tujuluan nyarion. Jala sesungguhlamu nasi dalam manada dengan nibasam dalam manada ho. Asa saya diboto makamulate ho nitu adopamu nabadiai. Di bata manami lostang yakono nami do salu takaruas ni huriam. Nasai mamilihon siyan na pinasahatmi di nasida. Tutonga-tonga ni harajonmi. Pasu-pasum me Tuhan. Terlumubi nasida na pasahat dalam tabamu pasu-pasum dotasi ni roham di nasida. Pasu-pasu dia kau usaha, dia kau laun, nang di tonga-tonga ni ngulu di rumah tangga nasida be, nang dia kepada anak punonna. Asal martabata balas ni roha nasida tujuluan nyari di tonga-tonga ni perngulun. Di batama nami lostang yakonon nami do tujulom apala di bagasa tikion. Di nakubeke hami tona ni rapo padita, nang kudang makatai untuk memutuskan narikot di perdalan ni huriam. Posdo rohanami Tuhan, ikut terdimto di perbadia totong mengajari maniroi sadok huriam, sadok naposom, mabain na dumenggan, mangula na dumenggan, hobar di pamili to do pajomu, dia akan naposomi, asa gabe pangula na hasea, pangula lomo ni roham, jalan nama bain dengan huriam, mabelas rohani ruas ni huriam, tujuluan ni arion, di tonga-tonga ni pertibion. Jalaurasi hamisyan na sadu sa pangalosyon nami. Hasan ng traba paso-paso ng spastomo di hami. Di bagasan Kristus Jesus, tangihon jalauloy mapangiduan nami. Amen. Tapuji Tuhan maridita sian buku Eden nomor 450 ayat 1 dan seterusnya. Uhud papung pilihan bahan tupakta tu PGW Sulsel Bara dalam rangka Hari Reformasi.
Bihamu manami nami masuk meta tu pelantikan ni panitia Natal na perjulo amaina baru non tap na paduahon na posobulung dohot remaja untuk panitia Natal tahun 2020. Alanita paradi marohata maredihita sian nomor 700 sia ayat sada baru non mangradi ma akap panitia. Toloratusia ayat sada. Rapon Tuhan Yesus kaulanmu ikan tuh Tabigima surat keputusan do ketetapan nomor domu tu panitia Natal amaina di tengah-tengah Nuriata di 2020 na jinaon ni Sekretaris Suriata. Surat keputusan pimpinan Jemaat HKBP Resort Sulawesi Selatan nomor 070-D-17-R-17-3-H-3-10-angka Romawi 10-2023 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian timur yang berkedudukan di Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar menimbang perlu membentuk panitia Natal Ama Perempuan HKBP Makassar mengingat dan memperhatikan 1. Hasil keputusan Sermon Parhalado tanggal 13 Oktober 2023 tentang program kerja Dewan Koinonia HKBP Makassar tahun 2023. 2. Rapat kategorial AMA Perempuan HKBP Makassar tanggal 22 Oktober 2023 agenda pembentukan panitia Natal. Memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini menjadi panitia Pesta Natal AMA Perempuan HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan dengan ketentuan tugas sebagai berikut. 1. Melaksanakan Pesta Natal AMA Perempuan HKBP Makassar sesuai dengan program kerja Dewan Koinonia HKBP Makassar tahun 2023. 2. Melaksanakan tugas sesuai dengan susunan kepanitiaan yang terlampir dalam surat keputusan ini. Demikianlah surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini akan ditinjau untuk diperbaiki kembali. Tuhan memberkati kita semua. Ditetapkan di HKBP Makassar hari tanggal Minggu 29 Oktober 2023, HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Ritz Johnson D. Simamora MTH MM ditandatangani dan distempel. Tembusan petikan disampaikan kepada yang bersangkutan dan tertinggal sebagai arsip. Molonong di jahon nano nakamang kenang lampiran las Roma sudi naginoranna. Lampiran SK nomor 075-S-D-17-R-3-H-3-1-H-1-angka Romawi 10-2023. Susunan kepanitiaan Pesta Natal AMA Perempuan HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Penanggung jawab atau penasehat Pendeta Resort, Pendeta Ritz Johnson Simamora MTH MM, Pendeta Fungsional, Pendeta Porisman DM Lubis MTH, Diakones
Kones E Boru Sinaga, Dewan Koinonia Situa Insinyur H. Simatupang, Dewan Marturia Situa H. Simatupang, Dewan Diakonia Situa E Boru Silain, Ketua Parartaun Situa H. Simanungkalit SE, Parhaladu HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Ketua Nyonya GM Siagian NA Boru Sitorus. Wakil Ketua GH Siregar. Wakil Ketua 2 Nyonya C. Gultom R Boru Simatupang. Mengadop Tusodina. Sekretaris Nyonya R. Simanjuntak H. Boru Naibaho. Wakil Sekretaris Situa H. Sitorus. Bendahara Nyonya AI Silalahi R. Boru Manurung. Seksi acara atau kegiatan koordinator Nyonya AWR Sitompul Dr. Uye Boru Simanjuntak MPD. Anggota 1 Nyonya S. Sitorus RU Boru Manurung. Kedua Nyonya Calsit Ede Girsang EFL Boru Sinaga. 3 Calsit Nyonya AF Samosir EJ Boru Simangunsong. Nyonya WM Sihaan DJ Boru Siagian. Nyonya H. Simanjuntak F Boru Siahan. Seksi Dana Koordinator Nyonya RS Naibaho MB Boru Pasaribu. Anggota 1 Nyonya LB Hutapea SIR Boru Simarmata. 2 Nyonya AMI Silalahi H Boru Sinaga. Ketiga Nyonya H Pangarebuan SA Boru Simanjuntak. Keempat Nyonya K Silaban M Boru Aritonang. Kelima Calsit RPR Sigalingging. Seksi perlengkapan Koordinator Situa ADP Opusunggu SE. Anggota Calsit L Silaban. Kedua Calsit MH Hasibuan. Ketiga Calsit THEL Tobing. Seksi konsumsi Koordinator Nyonya Situa H. Insinyur Hasimatupang H. Boru Hutagalung. Anggota 1 Nyonya Situa SE Sianipar H. Boru Situmorang. Kedua Nyonya Situa B. Samosir YK Boru Silalahi. 3 Nyonya J. Simatupang R. Boru Siahan. Nyonya SH Nenggolan AS Boru Panjaitan. Nyonya Situa M. Sinaga HIR Boru Simatupang. 6 Nyonya D. Pangaribuan Boru Simanjuntak. Dia mua menami naung jongjong di son, doh na subuh jongjong nuaing di son naung diangkat manang dipilit gabi panitia di pesta Natal Amadot Parupua di tonga-tonga negeriat THKBP Makassaron. Jumbulu do neng patakason nami sukunon nami hamu lau mangulahon ulauni ima dina mangulahon pesta Natal Amadot Parupuan di THKBP Makassar songon program kerja nang taulahon siganu tahun alani sukunon nami mamu radedo hamu lau mangulahon ulauni hobar naung dipasah tuamu ima dina lau melaksanakan pesta Natal Amadot Parupua di THKBP Makassaron molo naolo dohamu dok kamuma naolo dohami atong mga sahon goarni Tuhan Yesus Kristus de bata amata doh todi porbadia ulantik mahamu sadarion gabi panitia Natal ama doh Parupuan di tonga-tonga ni HKBP Makassaron saya dipergugoi, dipatau, jala diurupi tu hatta mahamu, mangula ulauni asamar sangap tu hatta, marhite pesta Natal, di tonga-tonga ni huriata di HKBP Makassaron. Amin.
Masuk mahita musetu na paduahon pelantikan panitia Natal, remaja dan Naposo di AKBP Makassar tahun 2023. Upasatami asa dijahon surat keputusan dok ketetapan nomor 20 Sida. Surat keputusan pimpinan Jemaat HKBP Resort Sulawesi Selatan nomor 079-R-TT17-R-H-1-Romawi 10-2023 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia Bagian Timur yang berkedudukan di Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar menimbang perlu membentuk panitia Natal Remaja NHKBP Makassar mengingat dan memperhatikan hasil keputusan Sermon Parhalado tanggal 13 Oktober 2023 tentang program kerja Dewan Koinonia HKBP Makassar tahun 2023. Kedua, rapat kategorial remaja NHKBP Makassar tanggal 21 Oktober 2023 agenda pembentukan panitia Natal memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran ini menjadi panitia Pesta Natal Remaja NHKBP HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan dengan ketentuan tugas sebagai berikut. 1. Melaksanakan Pesta Natal Remaja NHKBP HKBP Makassar sesuai dengan program kerja Dewan Koinonia HKBP Makassar tahun 2023. Kedua, melaksanakan tugas sesuai dengan susunan kepanitiaan yang terlampir dalam surat keputusan ini. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan. Apabila ada kekeliruan dalam membentuk surat keputusan ini akan ditinjau untuk diperbaiki kembali. Tuhan memberkati kita semua. Ditetapkan di HKBP Makassar hari tanggal Minggu 29 Oktober 2023. HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan Pendeta Resort Pendeta Ritz Johnson D. Simamora MTHMM. Tembusan 1. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, kedua tertinggal sebagai arsip. Lampiran SK. Ya, sebelum dibacakan lampiran untuk anak-anak kami nanti yang dibacakan namanya, silakan ke depan untuk dilantik hari ini. Lampiran SK nomor 076-SK-D-17-R-3-H-1-Romawi 10-2023. Susunan kepanitiaan Pesta Natal Remaja NHKBP HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Ketua Mangaratua Siagian. Wakil Ketua Perel Napitupulu. Sekretaris Anin Ananda Borunenggolan. Bendahara Kirana Borusitorus. Seksi-seksi, seksi acara Koordinator Purnamasari Borusihotang. Anggota 1 Gebi Borusimamora, kedua Golda Borusianturi, 3 Nathan Simanjuntak, 4 Galang Siagian, 5 Putri Borusinurat. Seksi Dana, Koordinator Daniel Silaban, anggota 1 Neila Borusimanjuntak, 2 Erik Sianipar, 3 Keti Borusipayung, 4 Jopanka Boruhutapea, kelima Surya Purba, 6 Putri Borusihite, 7 Jesslyn Boruhutapea, 8 Ipo Borusida Butar, 9 Gloria Borusiahan, 10 Inggo Purba. Seksi perlengkapan Koordinator Tulus Opusunggu, anggota Wira Nababan. Seksi konsumsi Koordinator Karina Borusitorus, anggota 1 Monika Borusimomora, 2 Sopi Borusilalahi, 3 Tasya Borutobing, 4 Uli Borugultum, kelima Samuel Sitorus. Seksi dokumentasi dan publikasi Koordinator Joshua Kristo Siregar, anggota Nino Simanjunta. 9 Seksi keamanan Koordinator Wilson Pangaribuan, anggota Eben Simanjuntak, Matthew Aritonang Brenly Simatupang.
Saudara-saudara telah diangkat menjadi panitia Pesta Natal Remaja dan Naposo di tengah-tengah gereja kita KBP Makassar. Saya ingin tahu kesediaan saudara untuk melaksanakan tugas mempersiapkan Pesta Natal dan juga melaksanakan Pesta Natal Remaja dan Naposo di KBP Makassar. Untuk itu saya bertanya kepada saudara, apakah saudara bersedia untuk melaksanakan sesuai dengan penugasan yang saudara terima dari gereja KBP Makassar untuk melaksanakan Pesta Natal Remaja dan Naposo untuk tahun 2023? Bila saudara bersedia, katakanlah saya bersedia. Saya Pendeta KBR Sot, Sulawesi Selatan, melantik saudara-saudara menjadi panitia Pesta Natal Remaja dan Naposo. Di dalam nama Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam Roh Kudus, saya melantik saudara menjadi panitia Pesta Natal Remaja dan Naposo Bulung untuk HKBP Makassar tahun 2023. Tuhan kiranya menguatkan saudara di dalam mempersiapkan, dalam melaksanakan Pesta Natal, Remaja dan Naposo menjadi sukacita bagi saudara dan untuk Remaja dan Naposo dan menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Amin. Sama ketua adik. Alanum sikop pelantikan di panitia Natal Amadot Ina di tengah-tengah Nihuriata untuk tahun 2020 do pelantikan di panitia Natal Remaja dan Naposo di tengah-tengah Nihuriata alani jongjong maita salutna tapuji Tuhata marhitede sian nomor onoplonom aya tolu. Saat mapilian at papungon todo pani debata matang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang horo haruan ni salut silelo na denggan do na solibasan na maliutus. Upasat tami masyan na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may kebuap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa para siya kami pilihanon. Pati bulo na radyaw mo di tonga-tonga ni Huriyam do di Portibion. Buhay rohanami marhite-hite tordim. Asalamu tadahami gurang ni silio leon mi tuhami. Asalam gigirami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileho metone rodi pamataku.
Alea manami na di banua gijang sa pinurbadia magwarmu, sa Roma harajonmu, sa saut malomani roham di banu tongonsong na di banua gijang. Lehon matuhami sidaro ng uluan siapari, sa samadusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagom. Mulak mahamudi bagasadame, jala-jalo mapasu-pasu sian Tuhan debatamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Di sondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midahu. Di padopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amen. Amen. Kami informasikan anak-anak Sidi yang mau belajar untuk tahun 2023-2024, nanti kita bertemu sama orang tua jam 12 siang.
opua ha